Tere tulemast My Creepy! Tagasi lennujumas, siis nädal Eestis läks kiirelt nagu alati, oli hästi palju tegemist ja toimetamist. Järgmisena siis Lillehammerisse, kus on Norra meistrivõistlused. Ja siis teeme veel väikse laagri otsa, nii et sõike nädalake Lillehammeris, siis edasi juba Trondheimi. Ettevalmistus täiega käib, näeme juba Lillehammeris. Tere hommikust, on siis võistluspäev hommik. Kell on veits 8 läbi, hakkame mäele minema. Suht külm on siin ja ütleme nii, et tuuline ka, nii et kõigepealt vaatame, kus üldse hüpata saab, aga autosti läheb kõik hästi. Mina olen valmis ja Espen ka. Yeah, he's ready. Tere hommikust, uus päev siis. Eile kahjuks väga palju filmida ei jõudnud, aga oli sõike keskmine päev, et lõpetsin päeva siis kolmandana norrakate pronksmedalist, nii et käib ka, on ju. Aga nüüd ongi, meil on sõike täna äge päev, et hüppeid ei ole, aga nain murdma. Ehk see tähendab, et super sprint, ehk me oleme linna tänavatel siin. Nagu näha Lillehammeris, meil on sõike 150 meetrit täiega sprintimist, kõigepealt proloog ja siis pannakse siin kokku vastavalt aegadele, nii et saab uut olema, nii et loodetavasti on mingid kaadrid ka siit, nii et näeme varsti. Välja siis vanast kohast. Mis siin oleb? Praegu on paras mess lihtsalt, aga hakkame aegselt asju välja tarima ja siis saame täna uue kodu võtmed kätte, nii et näeme seal. Miks inimesed nii palju asju võibolla? Kõige kurvem on see, et need on umbes pool meie asjadest teal juhul. Tuleb mitu tiiru teha. Mis siin nii soe? Siin on nagu võiks palju ruumi enne. Ei vinge. Tundub väga asjalt võiks. Täid sa uus ka, nii et... Palamas. Kõige tähtsam asi. Yay! Finally! Kuhu lähma? Igas jälle teine trip juba. Esimene trip läks suht õnnetult. Aga ei saanud midagi, kui no saab, aga me nagu ei olnud trippid, mida me võtame aga. Aga nüüd jah, natuke suurem auto nagu näha ja siis saame võtta midagi siin täis nakata ja siis porter on suht tühi, nii et tuleb sisustada veid seda, aga esimus pull võtsin õhtupooliku vabaks ja tegeleb sellega ja siis saab äkki ruttu kaelast ära, siis saab jälle omsest trenniri rügada normilt. Kust auto said? Auto sain... Leitsin. Ei tegelikult see on meil koondise buss, nii et küsisin treenerit, kas kasutada ja tõttis normalikult, nii et minul on ainult hea. Vaadake, ma tahan näidata, et ronde viilma sellest fantastiline ja see on nagu suuskumatult hea. Nii, saan saagi kõtta. Saame äkki tuttu ka uude koju. Äkki täna võib olla, kui nobedate näppude poole. Kas home tour ka tuleb ka? Home tour tuleb ka, aga me peame enne kõik asjad kokku panema, nii et siis vaatame. Nüüd nagu näha välja suht pime ka, nii et hakkame tegutsema. Uus päev, uued võimalused. Okei. Igal juhul lähme üle pika ja hüppame jälle. Kuna ma olen siin kliidiga väiksed errorid, siis proovin mikrolaine ahju putru, nii et vaatame, kus tuleb ka välja midagi.
A few minutes later. Meil pudra valmis, siis näeme ka pudra välja ka, kui aus olles. Veits banaani siia seemneid, külmutatud marju, kreeka vahtleide. Tundub maitse. Kuumini. Lähme hüppama, tegelikult ongi juba suht kiire, nii et pudra ruttu sisse, siis sõitma. Lõpetanud. Ja ma arvan, et see on jah. Tänaseks nagu lõpetanud. Rahulla. Viimane oli täitsa okei. Okay. Neli lõpet tehtud siis siin võistluste keskel. Tundsin, et viimane oli päris okei, sealt võtsin ära. Tagasi korterisse vaatame, mis seal teha annab. Niimoodi see eluki möödub. Järgmise nädalast proovin suht saada niimoodi, et on asjad tehtud. Normaalselt normi trenni tegema. Mitmes päev läheb igas? Ma ei viitsi enam. Much later. Mis teete? Paneme IKEA mööbli. Another day, another mööbli kokkupanek. Huvitav. Sa oled nii positiivne. Kahurvägi tuli Eestist appi. Enam nalja kahur armastuse kahur. Umbes 2 tundi möödas ja ikka rohkem on isegi. Kõik on sama müts vahelt sain. Siuke väike kapp nii kaua aega. Amatöör. Mis teete? Seda asja, mida ei tohi öelda. Katteid akend ette. Tahaks teretada ema? Ta pead tagur pidi juba, jah. Mm. Jah. Ta just. Ta väike ja pisike veel. Võtak! Kuidu on, Andju? Elame. Kestab veel. Tulime Andjuga pooled tunni selle jooksule. Ma ei tea, enam-vähem okei vist. Hakkab sügiseks kiskuma, et ilma võits külm ja vihmane juba. Aga ei, suht mõnus. Selles mõttes vahepeal suht hea teha midagi muud kui mööblit kokku panna. Aga edelt nii hullu seal on, et trenni ikka ka tehtud. Aga vabad hetked natukene kolimise peale läinud. Jah, oli hull. Naudime vaadet ja jooksime edasi. Nii, järgelikult pikk päev siis selja taga. Hommikul oli jooks pluss sõike raskem jõud. Lõuna ja ligea tuur. Ja siis õhtu veel sõike pikem jooksvatiir. Nii et see vastapologneese maitseb üli hästi praegu, kus mul kõht nii tühi. Nii et pikk võtta rohkem teema, kus sööl parem. Nii et tšau. Kavas intervallid, pool on tehtud, see läheb 3x10 minutit on tehtud. 3x10 minutit jäänud veel. Hoian siukest mõõdukat tempot, kontrollin tehnikat ja nii on, et praegu on siuke väike nii-öelda keelt peale pandud, et väga kõrgeks laktaati ta jääda, nii et mägime sõifilt ja vaatab. Tunne on see, et läheb keha vaikselt paremaks, nii et vast on lihtsalt. Tundaga intervalli kokku päris sõike korralikult. Tehtud ja enesest on veits on parem, nii et jääda lootust homme päev, nii et vaheti särgi ära ruttu ja siis koju võtsin. Veits johe, davai, näeb! Tere! Tere tulemust, ma ei kriibi! Ei, tulge edasi, vaatame üle siis. Ühesõnaga kollisime suudu kohta. On köök, siin teeme süüa, nagu ikka. Ja täna tegime üks väitse hõrgutise nimega õunakauk. Asjad hakkad väikselt paika looksuma, nii et mis me siin teinud oleme. Põhiliselt mööblit sisse vedanud. Alustades siis siin mingitest diivanitest, diivanilauad, kardinad sai ette pandud. Suurelt teab kõik. Selles mõttes on suht mõnus avar ruum ja kui kardinad ees, siis
ei ole nii palju seda tänavamüra ka. Siia ma väga vist ei hakka sisse näitama, siin on pesutuba, see on natuke asjad sassis. Siin on siis üks vannituba, siuke lihtne ja loogiline. Edasi tuleb nii-öelda külaliste tuba, siis praegu on Andreas külas, nii et sai toa endale. Siuke väike mugav tuba. Meie magamistuba. See on natuke veel poolik, nagu näha, siin on mõned asjad puudu. Kas see on magamistuba? See on magamistuba, aga siin on selles mõttes nagu kõigepealt garderoob. Vaat. Ja siin on siis nagu see voodijak ja nii ette. Siin mõned päevad said ilma kardinateta magatud, siis oli nagu siuke võts kriipi. Aga nüüd on kardinad ees lõpuks ja loodetas see peab mõni ka. Ja siin viimane ruum. Ehk siis teine tuširuum. Siia samamoodi fiksisime need kardinad ette. Ma ei tea, suures jaos ongi kõik. Ütlen, et nädal aega tundub, et nagu väga ei ole midagi vaja teha, aga siis nädal aega lihtsalt käid ringi, otsid mingid mööbliesemeid ja niimoodi ta läheb. Nii et ma arvan, et selleks korraks kõik siis ja näeme juba järgmises vlogis. Tšau!